Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 58 yiemc. Naaiv naaic gorngv ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv oc. Liuz naaiv se gorngv mbuo juangc jienv buatc Ging-Sou nor, yiem 1696 minc wuov oc. Nor se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv koi daaih mingh naaic. Liuz nor mbuo koi jienv liuz yie gaux oc, mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo weic Yesu daic liuz paan nangh daaih. Mbuo weic haaix nyungc mbuo ndongc haaix maaih lamh hnamv weic naaiv oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih fungx meih nyei ndoqc Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Mv daan gorngv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo zuiz hnangv, mv baac da'faam hnoi ninh paan nangh daaih, biux mengh gorngv meih buangv hnyouv buangv eix ninh zoux nyei. Ninh siev ninh nyei maengc weic zuoqc yie mbuo nzuonx. Ninh longc ninh nyei nziaamv maaiz yie mbuo nzuonx daaih, longc ninh nyei nziaamv zuoqc yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh daic liuz da'faam hnoi paan nangh daaih. Paan nangh daaih biux mengh gorngv taux gorngv yietc nyungc-nyungc zeiv bun yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo maaih hnoi yie mbuo yaac paan nangh daaih hnangv ninh wuov nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Weic naaic ih gitv lungh ndiev ih zanc yie mbuo haih maaih buangv hnyouv buangv eix nyei ziangh, yie mbuo yaac haih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie mbuo nyei sin aengx duqv paan nangh daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yaac tov Singx Lingh ih ndorm njaaux yie mbuo, bun yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic weic Ziouv ziangh jienv. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv Baulo gorngv oc. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv jiex corc ziangh jienv nyei, dongh ninh fiev Ging-Sou ziangh hoc ninh mbuo corc ziangh jienv nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Nqa'haav ninh hinc bun Yaakopv buatc, aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Baulo oc, mbuo buatc nyei. Yie, maiv gunv yie se hnangv dauh maiv maaih gaux cuotv seix nyei mienh nor, yietc zungv gong-zoh yie zoux faix jiex. Yie liemh maiv puix duqv mbuox heuc gong-zoh, weic zuqc yie zinh ndaangc zoux doqc Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac yie hnangv haaix nor, se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh yie zoux gong gauh kouv jiex, mv baac maiv zeiz yie gauh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Weic naaiv maiv gunv yie faix wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo zunh kuv fienx gorngv Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Wuov nyungc yiem meih mbuo naaic maaih deix fungc haih gorngv mienh daic mingh mv baac maiv haih nangh daaih? Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Giduc daic mv baac Tin-Hungh maiv zeiz bun ninh nangh. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Maiv daan naaiv hnangv, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh yaac bun nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. 16 yiemc. Weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv, yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh, dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex se mbuo aqv. Mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, Weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Maaih leiz gorngv Yesu daic mingh zoux mbuo nyei nyungc zeiv, dingh hnoi mbuo daic mingh mbuo yaac hnangv ninh nor paan-nangh. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Weic Aa^ndam zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Weic Yesu daic liuz paan-nangh daaih, mbuo mouz laanh sienx ninh nyei mienh daic liuz mbuo yaac paan-nangh oc. Maanc mienh hnangv haaix nor haih juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix zuqc nangh daaih. Dongh dingh hnoi Tin-Hungh daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc, naaiv yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang yaac gorngv fih hnangv nyei oc. Nqa'haav setv mueiz nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux wuov zanc Giduc oix hingh nzengc yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei, ziouc zorqv ninh nyei guoqv jiu bun ninh nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc Giduc oix zuqc gunv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun Giduc nyei zaux-ndiev. Nqa'haav laai zuqc mietc nyei win-wangv se daic nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev. Mv baac buatc duqv mengh nyei gorngv maanc muotc wuov joux waac maiv zeiz gorngv zuqc Tin-Hungh, dongh bun maanc muotc yiem ninh nyei zaux-ndiev wuov dauh. Mv baac maanc muotc zuqc mbuoqc Giduc gunv wuov zanc, Dorn ganh ziouc yiem dongh bun maanc muotc mbuoqc ninh gunv wuov dauh Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc gunv nzengc maanc muotc. 29 yiemc. Se gorngv mienh daic mingh maiv haih nangh daaih, mienh jiex wuom nyei leiz weic div daic mingh nyei mienh maiv haih maaih haaix nyungc eix leiz. Se gorngv daic mingh mv baac za'gengh maiv haih nangh daaih nor, mienh weic haaix diuc jiex wuom nyei leiz div daic mingh nyei mienh? Yie mbuo yaac weic haaix diuc zanc-zanc zuqc buangh hniev sic? Gorx-youz aac, yie ih hnoi dorngx daic mi'aqv. Yie gamv hnangv naaiv gorngv weic zuqc mbuo lomh nzoih caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Yie yaac a'hneiv haic meih mbuo aqv. Se gorngv yie yiem E^fe^so Zingh kungx ei baamh mienh nyei hnyouv caux hieh zoih borngz jaax, yie duqv haaix nyungc longx? Se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, mbuo oix zuqc ei mienh gorngv naaiv deix waac gunv nyanc gunv hopv, weic zuqc njang hnoi mbuo daic aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo daic liuz mbuo mv haih duqv nangh daaih. Yesu daic liuz ninh nangh daaih oc, mbuo daic mingh mv duqv paan nangh daaih nor, mbuo da'hnangv mienh gorngv nor, gunv nyanc gunv hopv gaux aqv. Ih hnoi ziangh baac fungx ninh hnoi duqv mi'aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor, weic zuqc mbuo maaih hnoi duqv paan nangh daaih, mbuo zuqc ziangh ganh nyungc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx aengx baamz zuiz. Yiem meih mbuo naaic maaih deix yietc zungv maiv hiuv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv nor gorngv, meih mbuo oix zuqc nyaiv aqv. 35 yiemc ninh gorngv, maaih mienh oix naaic, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor haih nangh? Nangh daaih wuov zanc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor? Gitv-gitv lungh ndiev oix hiuv duqv Yesu daic liuz hnangv haaix nor, mbuo daic liuz paan nangh daaih hnangv haaix nor. Ga'naaiv hngongx aah! Meih zuangx nyim maiv huv nor, nyim maiv haih guqc nyaah. Meih zuangx yietc norm nyim, maiv gunv mbiauh witv fai ganh nyungc nyim, se kungx zuangx nyim hnangv, maiv zeiz zuangx hlo ziangx nyei ga'naaiv-zungh. Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun wuov norm nyim cuotv daaih maaih ganh miuh. Norm-norm nyim ei nyim nyei buonv maaih nyim nyei miuh. Maaih orqv nyei ga'naaiv maiv zeiz nyungc-nyungc nyei orqv fih hnangv nzengc. Baamh mienh nyei orv ganh nyungc, saeng-kuv orv ganh nyungc, norqc nyei orv ganh nyungc, mbiauz nyei orv yaac ganh nyungc. Lungh zaangc maaih lungh zaangc ga'naaiv nyei sin, ndau-beih yaac maaih ndau-beih nyei sin. Lungh zaangc ga'naaiv nyei sin maaih yietc nyungc nzueic. Ndau-beih nyei ga'naaiv nyei sin yaac maaih nyungc nzueic. Mba'hnoi yaac maaih ganh nyei nyungc njang-laangc, hlaax yaac maaih ganh nyungc njang-laangc, hleix yaac maaih ganh nyungc njang-laangc. Hleix nyei yaac norm-norm maaih yietc norm nyei njang-laangc. Daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv naaiv aqv. Biopv nyei sin haih huv nyei. Daic mingh aengx nangh daaih nyei sin maiv haih huv. Zuqc biopv nyei sin se a'mangc, nangh daaih nyei sin se nzueic. Zuqc biopv nyei sin se mau, nangh daaih nyei sin se henv. Zuqc biopv nyei sin se orqv nyei sin, nangh daaih nyei sin se Singx Lingh bun nyei maaih maengc nyei sin. Se gorngv maaih orqv nyei sin, ziouc maaih Singx Lingh bun maaih maengc nyei sin, weic zuqc Ging-Sou gorngv, dauh dauh mienh se Aa^ndam ninh yaac benx maaih maengc nyei mienh. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Cuotv ndaangc se maiv zeiz Singx Lingh bun maaih maengc nyei, se maaih orv sin nyei. Nqa'haav Singx Lingh cingx bun maaih maengc nyei. Da'yietv dauh Aa^ndam Tin-Hungh longc ndau, ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Longc nie zeix wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor, guei baamh gen wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor, guei Tin-Hungh wuov deix yaac hnangv wuov nor. Mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh. Gorx-youz aah! Yie mbuox meih mbuo, maaih orqv maaih nziaamv nyei sin maiv haih nzipc Tin-Hungh nyei guoqv nyei buonc. Ninh gorngv maaih haih waaic, haih maaih huv nyei yaac maiv haih nzipc tin-dorngh nyei buonc fih hnangv. Muangx longx yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov zanc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix gapv jienv ndongc nzipv m'zing. Weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc ziangh jienv nyei mienh oc. Weic zuqc haih huv nyei sin oix tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin oc oix tiuv benx maiv haih daic nyei sin. Haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei, haih daic tiuv benx maiv haih daic nyei. Wuov zanc ziouc cuotv daaih doix diuc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv zuqc daic nyei qaqv zuqc mietc nzengc. Duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Zuqc daic nyei qaqv aah! Meih hingh nyei qaqv yiem haaix? Daic nyei qaqv aah! Danx mienh daic nyei ndie-doqc yiem haaix? Danx mienh daic nyei ndie-doqc se zuiz. Zuiz nyei qaqv yaac yiem leiz-latc daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux nyei gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Doqc ndaauv nyei oc, mv baac naaiv jienv haic yietc zaang Ging-Sou bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv haaix zaang Ging-Sou maaih yietc nzunc haih njaaux duqv taux naaiv nor, mv zaang Ging-Sou benx yietc zaang dongh yie oix njaaux taux. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv haic, mbuo mv bieqc hnyouv taux Yesu daic liuz paan nangh nyei jauv ndongc haaix jienv taux bun mbuo. Jiu-baang yiem gorn oc, jiu-baang zinh ndaangc jiu-baang yiem gorn naaic ninh mbuo zunh taux Yesu Giduc daic mingh, da'faam hnoi nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih se benx, mbuo gorngv benx yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Benx mbuoqc horngh nyei sic, mv daan gorngv benx mbuoqc horngh sic, mv baac benx yietc buonc dongh kuv fienx. Mbuo gorngv mbuox mienh taux kuv fienx naaic haaix nyungc oc? Kuv fienx gorngv taux gorngv baamh mienh oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mv baac baamh mienh mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux zuiz. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo baamh mienh, aengx bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh panh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Kuv fienx se dongh naaiv oc. Naaiv jienv nyei haic bun mbuo gorngv taux Yesu daic mingh liuz ninh nangh daaih, weic zuqc se gorngv oc, Yesu Giduc mv daic liuz aengx nangh daaih oc, nor ninh, mbuo hnangv mbuo mienh gorngv nor, Yesu daic panh nangh daaih, se gorngv Yesu mv hnangv nor, wuov zuqc hnoi Ging-Sou ninh gorngv taux ziex norm dorngx, se gorngv ninh Yesu daic ninh mv panh nangh daaih nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic sienx maiv lamh longc. Douc waac nyei mienh yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo zunh taux mv gaengh cuotv hnangv, ninh mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc maaih dauh Tin-Hungh ganh laengz jienv liuz douc waac mienh yaac gorngv jienv. Ninh gorngv taux gorngv, yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv mbuox mbuo mengh baeqc gorngv taux gorngv Yesu oix daic liuz mv baac ninh sin mv zuqc huv oc. Mbuox mbuo gorngv taux naaic Singx Nzung Sou 16 zaang da'10 yiemc. Yaac fih hnangv nyei, yiem naaiv Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux gorngv Yesu ganh gorngv jienv ninh daic da'faam hnoi ninh biopv jienv. Wuov deix mienh naaic gaax Yesu, Ov, bun jangx-hoc yie mbuo. Yesu gorngv, Hnangv Yonaa nor, Yonaa ninh zuqc yiem mbiauz ga'sie buo hnoi buo muonz, Baamh Mienh nyei Dorn oix zuqc hnangv wuov nor yiem buo hnoi buo muonz. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei maaih ziex norm dorngx gorngv taux naaiv oc. Zorqv Yesu naaic mv daic panh nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx maiv lamh longc. Yiem naaiv Ging-Sou yaac gorngv jienv oc, yiem Pentecost, Bide ninh gorngv Ging-Sou nyei hnoi ninh yaac gorngv fih hnangv nyei, ninh gorngv taux gorngv, gorngv taux kuv fienx mbuox mienh naaic, haaix zanc baac gorngv taux Yesu daic panh nangh. Gong-zoh mbuo zunh taux Yesu daic panh nangh. Naaiv nyungc jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, gorngv taux gorngv Yesu daic panh nangh zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv. Weic Yesu daic liuz ninh nangh daaih, biux mengh gorngv ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax naaic, bun Zaangc Diex buangv hnyouv buangv eix zipv duqv. Weic zuqc zuiz naaic yiem Ging-Sou naaic, zuiz naaic zuqc maaih nyungc daic. Zinh ndaangc weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz oc, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Mv baac saeng-kuv nziaamv naaic haih gomv duqv zuiz hnangv, mv haih mietc zuiz. Weic naaiv Yesu oc oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv Yesu mv daic oc, mbuo mv duqv zuiz guangc. Maaih leiz gorngv dangh gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax ninh paan nangh naaic, Zaangc Diex buangv hnyouv hnangv. Yaac maaih leiz gorngv oc, Yesu yaac benx yietc nyungc nyungc zeiv bun taux mbuo. Daic liuz paan nangh nyei jauv naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaic, mbuo hnangv yie gorngv nor, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo hnamv zaaic naaic, mv maaih eix leiz gorngv mv zien hnangv nor. Mbuo mv bieqc hnyouv hnamv zaaic mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo yietc nyungc aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv. Mbuo mienh gorngv daic liuz nyei mienh naaic hnangv haaix nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh taux dongh mienh nzuonx seix mienh, weic zuqc mbuo mv zuqc nyiemv hnangv, maiv lamh hnamv kaux dorngx nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo daic mingh oc, yietc liuz mv buatc, ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo gengh nzauh maiv lamh hnamv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv haic. Naaiv yietc zungv jienv nyei ninh gorngv maaih hnoi mbuo yaac duqv nangh daaih hnangv Yesu nor nangh daaih. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo. Yesu daic naaic maaih ziex nyungc nyungc zeiv longx haic bun mbuo. Daic liuz paan nangh daaih, ih hnoi sienx Tin-Hungh mienh oc, yietc nyungc naaic benx naaiv yietc nyungc mbuo sienx nyei Tin-Hungh caux ganh nyungc lungh ndiev naaic mv fih hnangv naaic hnangv nor. Mv maaih yietc nyungc zaangc nyei ga'naaiv oc, zaangc nyei zienh. Mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc baac ninh mbuo daic liuz daaih daic mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, nduqc nyungc hnangv dongh mbuo zaangc nyei Tin-Hungh zaangc liuz paan nangh daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh gorngv taux naaic. Mv daan haaix bun mbuo oc, yaac nyungc-nyungc jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaic. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, Ziouv mv daan gorngv ninh daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax liuz ninh paan nangh daaih ninh zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx hnangv. Maaih hnoi ninh aengx daaih. Ninh aengx daaih dorh mbuo. Ninh yiem naaiv Laauc Yaangh Sou ninh gorngv Ziouv daaih wuov hnoi oc, taux m'hnoi Ziouv daaih naaic mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Ziouv daaih. Hnangv m'zing nqipv hnangv oc, liemh zeih daaih hnangv, daic nyei mienh yiem ga'ndiev ndau paan nangh daaih, ninh mbuo nyei sin duqv goiv yienc. Liuz gapv ninh mbuo lingh wuonh, Yesu dorh jienv ninh mbuo lingh wuonh daaih, weic zuqc ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc ninh mbuo lingh wuonh duqv mingh Zaangc Diex wuov mi'aqv. Mv baac dingc hnoi Zaangc Diex dorh jienv ninh mbuo lingh wuonh daaih liuz, Yesu daaih ziangh hoc daic mingh nyei mienh nyei sin duqv goiv yienc daaih duqv benx siang-sin aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh, dongh ziangh jienv nyei mienh nyei sin goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov mbuonx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ging hnyouv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daic liuz paan nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv taux gorngv weic naaiv mbuo zuqc sienx wuonv, mbuo zuqc mv duqv tuix bouc, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh, weic mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo mangc taux buo nyungc jauv ih ndorm oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux zorng-zengx gorngv Yesu daic mingh ninh aengx nangh daaih. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaic. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, zueiz-yietv zueiz-nyeic nyei paan nangh, hnangv haaix nor paan nangh nyei jauv. Liuz da'faam mbuo mangc taux gorngv oc, nzatc mbui nyei ziangh hoc, nzatc mbui nqa'haav laai nyei ziangh hoc, daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor paan nangh, liuz mbuo ziangh jienv nyei mienh hnangv haaix nor paan nangh. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, zorng-zengx gorngv taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Yiem naaiv Ko^lin^to Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, douc waac mienh yiem naaiv Ging-Sou ninh yaac gorngv jienv camv nyei oc. Douc waac mienh yiem Loz-Ging-Sou caux Loz-Ngaengc Waac naaic ninh gorngv taux Yesu daic aengx paan nangh daaih nyei jauv. Hnangv yiem Singx Nzung Sou naaic ninh gorngv duqv mengh nyei gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv taux Zaangc Diex Yesu Giduc daic mingh, ninh gorngv taux gorngv oc, ninh gorngv ninh mbuo zuqc guangc yiem yiemh gen, ninh mv zuqc guangc yiem yiemh gen, ninh yaac mv zuqc bun ninh sin zuqc huv. Naaic bun biux mengh gorngv taux gorngv ninh paan nangh nyei jauv. Yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'4 yiemc mbuo doqc taux ninh gorngv, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Sou zorng-zengx gorngv taux gorngv Yesu daic mingh paan nangh daaih naaic, da'yietv nyungc zorng-zengx se yiem naaiv Ging-Sou. Tin-Hungh nyei waac gorngv ninh daic liuz paan nangh daaih. Da'nyeic nyungc zorng-zengx, Yesu gorngv nyei waac mbuo jangx duqv oc. Yesu mbuox Maa^taa ninh gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih yaac maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Maa^taa mv bieqc hnyouv gorngv Yesu oix heuc ninh nyei nauz nangh daaih. Liuz Maa^taa gorngv, Yie sienx gorngv nqa'haav laai wuov hnoi, dongh Yesu daaih nyei hnoi nor, ninh haih nangh daaih nyei. Mv baac Yesu heuc ninh nangh daaih. Maaih leiz gorngv Yesu ninh mv daan gorngv douc waac mienh gorngv hnangv, Yesu gorngv jienv, haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Nangh daaih naaic mv zeiz gorngv lingh wuonh nangh hnangv oc, lingh wuonh naaic mv zuqc daic. Mv baac nangh daaih maaih leiz gorngv ninh nyei sin oc, oix zuqc nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv yietc nyungc naaic. Maaih deix naaiv yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv nzuonx seix jauv oc, bun taux mbuo, mbuo maaih lamh hnamv naaic. Weic zuqc daic mingh nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv daic hnangv, nqa'haav ninh mbuo biopv jienv oc, ninh mbuo nyei sin aengx paan nangh daaih. Aav dangh Ging-Sou yie bun mbuo mangc mengh nyei oc, camv nyei taux naaiv naaic yietc nyungc jienv taux bun mbuo mangc. Yesu ninh gorngv, mv daan gorngv Yesu mbuox Maa^taa gorngv, haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh oc, duqv nangh daaih hnangv. Mv baac Yesu daic paan nangh daaih. Ninh mv daan gorngv naaic zorng-zengx yiem Ging-Sou, zorng-zengx yiem Yesu gorngv nyei waac, mv baac zorng-zengx yiem dongh mienh mangc buatc nyei. Ging-Sou ninh gorngv Yesu daic liuz paan nangh daaih, ninh hinc bun Bide buatc oc. Liuz nqa'haav ninh aengx hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Liuz ninh aengx hinc bun yietc zungv dongh wuov maaih 500 lengh dauh mienh buatc. Liuz wuov mbuo buatc nyei oc, Baulo fiev Ging-Sou wuov, ninh yaac gorngv ninh ganh yaac buatc Yesu daic liuz paan nangh daaih. Naaiv deix mienh camv nyei corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo fiev Ging-Sou ziangh hoc naaic corc ziangh jienv nyei. Mv baac maaih deix nzuonx seix mi'aqv. Maaih leiz gorngv se gorngv ninh mbuo fiev nyei ziangh hoc naaic mv zien nor, dongh deix mienh gorngv naaic mv zeiz aqv. Zinh ndaangc naaic, yiem zinh ndaangc nyei Ging-Sou taux ih zanc naaic, zinh ndaangc jiu-baang naaic mv maaih dauh cai taux gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh paan-nangh daaih. Mv maaih dauh cai taux zinh ndaangc naaic. 100 hnyangx nyei ziangh hoc naaic mv maaih cai. Naaic ih gitv lungh ndiev maaih deix mienh ninh mbuo se daaih cai hnangv. Zinh ndaangc naaic mv cai taux gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax paan-nangh daaih. Weic naaiv mbuo buatc ninh mbuo sai-gorx ziex dauh ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc weic Yesu Giduc. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv buatc Yesu Giduc paan-nangh oc. Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo gamh nziex gorx. Mv baac nqa'haav ninh mbuo buatc Yesu Giduc paan-nangh liuz, ninh Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo hnyouv, laanh laanh mienh siev ninh mbuo nyei maengc daic cuotv liuz Yo^han. Zoux mbuo buatc nyei oc, ging douc waac mienh gorngv taux zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu daic liuz paan-nangh. Mbuo buatc Yesu ganh gorngv oc, ninh daic liuz paan-nangh. Mv daan hnangv, ninh gorngv mbuox sienx kaux ninh nyei mienh daic liuz paan-nangh. Mbuo yaac buatc maaih ziex dauh zorng-zengx duqv buatc ninh daic liuz paan-nangh. Yesu ganh gorngv oc, mbuo buatc nyei yietc nyungc jienv jiex ninh ganh gorngv nyei waac naaic. Ninh gorngv mbuox wuov deix mienh, ninh mbuo mangc jangx-hoc, ninh mbuo gorngv, Orv, zoux nyungc jangx-hoc bun yie mbuo maah! Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Yesu gorngv ninh ganh zuqc daic liuz paan-nangh daaih benx jangx-hoc. Ninh gorngv Yonaa yiem domh mbiauz ga'sie 3 hnoi 3 muonz, Baamh Mienh nyei Dorn yaac fih hnangv nyei oix zuqc yiem ndau-ndiev 3 hnoi 3 muonz. Matv^taai Sou 12 zaang 40 yiemc. Yiem naaic daaih oc, Yesu jiez gorn njaaux ninh mbuo. Camv norm dorngx Yesu jiez gorn njaaux ninh mbuo gorngv taux, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh nyei bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Ninh mbuo yaac oix zorqv yie daix, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Maako Sou 8 zaang 31 yiemc. Yesu ganh njaaux taux ninh sai-gorx mbuo gorngv ninh oix daic paan-nangh daaih. Biux mengh gorngv Zaangc Diex buangv hnyouv ninh zoux nyei, biux mengh gorngv ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh daic liuz mbuo yaac aengx haih duqv nangh daaih. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux zueih yietv zueih nyeic nyei paan-nangh oc, gorngv taux naaiv, Giduc ninh daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Weic zoux daic, Ging-Sou ninh gorngv weic zoux daic nyei mienh nyei dauh dauh. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc wuov ninh gorngv, Yesu daic liuz, Zaangc Diex bun ninh paan-nangh daaih weic benx mbuo nyei dauh dauh. Weic zuqc Yesu daic mingh aengx nangh daaih, bun sienx kaux ninh nyei mienh benx nyungc zeiv. Ninh gorngv bun taux sienx kaux ninh nyei mienh bun nyungc zeiv weic zuqc gorngv maaih hnoi mbuo yaac hnangv ninh nor nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv, 4 zaang 16 mingh taux 17 ninh hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc Ziouv ganh oix yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Maaih qiex nzatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui nyei. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih. Nqa'haav corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh nyei wuov deix ziouc faaux mingh yiem wuov mbuonx, buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv mbuo duqv caux ninh yiem wuov yietc liuz yiem. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc oc. Gorngv taux zueih yietv zueih nyeic nyei paan-nangh, ninh gorngv eix leiz nor, da'yietv, Yesu Giduc daic liuz paan-nangh daaih. Da'nyeic oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh mienh daic liuz paan-nangh daaih, dongh ziangh jienv nyei goiv yienc dongh Yesu daaih nyei wuov hnoi, dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc daaih dorh mbuo, ninh yiem ndaamv-mbuonx wuov nzunc oc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buangh ninh da'nyeic nyungc paan-nangh. Liuz da'faam nyungc paan-nangh naaic dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh daic liuz mv paan-nangh, mv zuqc buangh Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou njaaux jienv mengh nyei, mv sienx Tin-Hungh mienh mv baac daic liuz maaih hnoi oc, taux nqa'haav hnoi dongh baeqc wuov norm weic, mv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc daic daaih paan-nangh daaih yiem jienv Tin-Hungh nza'hmien siemv zuiz. Zueih yietv zueih nyeic nyei paan-nangh hnangv nor, da'yietv Yesu Giduc daic liuz paan-nangh daaih. Ih zanc ninh yiem jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx nza'hmien. Da'nyeic oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh liuz wuov deix oc, Yesu daaih nyei ziangh hoc, sienx Giduc nyei mienh daic liuz wuov deix paan-nangh, ziangh jienv wuov deix duqv goiv yienc liuz, yiem naaiv baamh gen maaih 7 hnyangx duqv buangh zuqc siec kouv nyei ziex nyungc. Liuz 7 hnyangx liuz Tin-Hungh dorh jienv mienh njiec daaih oc, yiem naaiv 1000 hnyangx ninh naaiv baamh gen. 1000 hnyangx jiex liuz oc, dongh dingc dongh nqa'haav laai jiex wuov ziex nzunc, dongh yiem baeqc yiem wuov norm weic, Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc wuov, dongh mv buonv sou koi nqoi naaiv, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv nzunc duqv paan-nangh daaih buangh Yesu siemv zuiz. Laauc Yaangh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yo^han buatc taux dongh nqa'haav laai nzunc, da'yietv jiex wuov nzunc paan-nangh Yesu oc, da'yietv dauh paan-nangh Yesu, da'nyeic dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh daic liuz wuov deix, liuz ziangh jienv deix paan-nangh, liuz da'faam dongh wuov deix dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix paan-nangh daaih buangh Tin-Hungh zuqc dingc zuiz siemv zuiz. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv hlo, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov sou zuqc siemv. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Dongh mv deix naaiv dongh mv sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo mv maaih yiem ziangh maengc daan dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. So mbuo buatc nyei oc, zueih yietv zueih nyeic nyei paan-nangh, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv nzengc taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Mbuo mv horpc zuqc cai taux gorngv Yesu Giduc daic liuz aengx paan-nangh. Mbuo yaac mv horpc zuqc cai gorngv mbuo daic liuz mbuo yaac haih paan-nangh. Ziouv nyei waac caux Ging-Sou nyei waac gorngv daaih mengh mengh nyei, gorngv daaih zien nyei mbuox mbuo gorngv taux naaiv. Mbuo mv bieqc hnyouv oc, hnangv gorngv taux nyim nyei jauv, hnangv ninh gorngv taux maaih deix mienh naaic gaax daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor nangh daaih. Nangh daaih wuov zanc ninh mbuo nyei sin hnangv haaix nor. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 35 mingh taux 36 ninh mbuo hnangv nor naaic taux. Liuz Baulo gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo ga'naaiv hngongx aac, mbuo mv hiuv duqv hnangv zuangx nyim nor. Nyim naaic mbuo hiuv duqv mbuo dapv njiec, norm nyim naaiv mbuo laaic duqv daic mi'aqv, norm nyim naaiv buatc nqaai mi'aqv oc. Mv baac mbuo dapv njiec ga'ndiev ndau mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv qiemx zuqc wuom, qiemx zuqc ziex nyungc nyei oc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv norm nyim naaic hnangv haaix nor haih guqc nyaah. Ih zanc naaic ninh mbuo kauv hoqc maaih mengh hoc nyei mienh, ninh mbuo yaac mv haih bieqc hnyouv taux nyim hnangv haaix nor haih guqc nyaah. Hnangv nor zoux. Ninh gorngv taux eix leiz naaic hnangv nor, hnangv nyim nor mbuo mv bieqc hnyouv taux nyim hnangv haaix nor haih guqc nyaah. Mbuo mv cai gorngv nyim hlo daaih haih benx ndiangx fai ni, hlo daaih haih benx biangh fai ni, haih hlo daaih benx biouv fai ni, haih hlo daaih benx ga'naaiv nyanc fai ni, mbuo mv cai taux naaic. Mbuo siou duqv deix gaengh zuangx oc, weic zuqc mbuo zuangx nyei nyim, mbuo mv cai taux naaic. Mv baac maaih mienh naaic gaax, daic mingh nyei mienh aah, hnangv haaix nor haih nangh daaih? Nangh daaih mienh nyei sin hnangv haaix nor? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuangx nyei nyim, nyim mv huv nor, nyim maiv haih guqc nyaah. Mbuo zuangx yietc norm nyim oc, maiv gunv mbiauh witv fai haaix nyungc nyim baac se kungx nyim hnangv. Mv baac se gorngv mbuo mv zuangx njiec nor, mbuo mv haih hlo daaih. Naaiv nyungc gorngv mengh gorngv daaih nor, mbuo nyei sin aah zuqc daic weic zuqc zuiz oc. Mv baac se gorngv mbuo nyei sin mv daic nor, mbuo mv haih duqv siang-sin. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo nyei sin mv daic nor, mbuo mv haih duqv siang-sin. Weic naaiv mbuo duqv daic naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mv oix mbuo, mbuo zoux jienv zuiz mingh, bun qangx mbuo haih daic liuz, nqa'haav ninh daaih nyei hnoi mbuo nyei sin aengx paan-nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo gorngv hnangv norm dorngx Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh nyei oc, daaih yie bun mbuo mangc taux oc. Dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem wuov Ging-Sou, yiem Lugaa Sou ninh gorngv, ih zanc dongh haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh nyei ziangh hoc oc, haaix dauh qiex dangx wuov zanc ninh mbuo lingh wuonh, tin-cai dorh mingh yiem wuov tin-dorngh mi'aqv, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac liuz sin oix zuqc biopv njiec ndau oc. Mv baac mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo qiex dangx wuov zanc ninh mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc mingh yiem yiemh gen, ninh mbuo sin zuqc biopv njiec ndau. Ninh gorngv taux hnangv nor, mv baac sin naaic sienx sienx oc, yaac zuqc paan-nangh fih hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh paan-nangh daaih mingh tin-dorngh duqv zingh nyeic. Mv sienx nyei nqa'haav paan-nangh daaih oix zuqc mingh dingc zuiz liuz nqa'haav zuqc mingh ndortv yietc liuz ziangh jienv nyei douz koiv. Zoux naaiv naaic bun mbuo mangc taux jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaic daic paan-nangh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hiuv duqv gorngv paan-nangh daaih nyei sin se hnangv Giduc nyei sin. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo hnangv haaix nor, ninh gorngv mbuo hnangv haaix nor zuangv longc nie zeix daaih wuov dauh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo yaac hnangv wuov nor zuangv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh. Ninh gorngv mbuo nyei sin naaiv zuangv Aa^ndam caux Haawaa weic zuqc Tin-Hungh longc nie nanv daaih hnangv. Mv baac se gorngv dieh hnoi mbuo daic liuz mbuo duqv siang-sin naaic, mbuo zuangv Yesu Giduc nyei sin, mbuo buatc nyei oc, ninh daic liuz paan-nangh daaih, ninh nyei sai-gorx mbuo yaac zieqv duqv ninh. Weic naaiv yiem tin-dorngh oc, mbuo yaac zieqv duqv doic. Weic zuqc Ging-Sou hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo gorngv taux hnangv sopv-baang nor, gaeng-biei naaic mbuo buatc hnangv nor, mv baac dieh hnoi gaeng-biei benx sopv-baang oc, buatc ganh nyungc nyei, mv baac sopv-baang yiem mbungv-fim ninh mbuo nqorngv-famv naaic m'daaih hnangv gaeng-biei nor zinh ndaangc nor, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Dangv mbuo nor, ninh gorngv mbuo buatc nyei Yesu paan-nangh daic liuz paan-nangh daaih nyei ziangh hoc, ninh sai-gorx mbuo zieqv duqv ninh, gaengh njongc haaix dangv duqv ninh, ninh mingh ndau yietv cuotv daaih ndau hnangv mbuo buatc nyei oc. Zueih yietv zueih nyeic nyei paan-nangh hnangv nor, Yesu Giduc paan-nangh ndaangc, sienx Tin-Hungh nyei mienh daic liuz wuov deix paan-nangh, liuz dongh Yesu daaih ziangh hoc naaic sienx Tin-Hungh mienh daic liuz paan-nangh, liuz ziangh jienv wuov deix yaac goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov mbuonx gu'nguaaic. Liuz nqa'haav 1000 hnyangx jiex liuz oc, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh paan-nangh daaih dingc zuiz zuqc siemv. Mv baac nzatc mbui nyei ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ih zanc nor hoc naaiv mbuo zuov jienv. Mbuo zuov jienv nzatc mbui wuov zanc hnangv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zuqc mbungh jienv hnyouv, mbuo zuqc mv duqv tuix bouc, mbuo zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Weic zuqc mbuo mv maaih yietc nyungc zuqc cuotv daaih gorngv liuz Yesu daaih oc. Mbuo mangc gaax mbuo naaiv lungh ndiev, mbuo mangc buatc yietc jiex kaeqv deic-bung oc, ninh mbuo mv maaih wuom hopv gorx, ndau haanz gorx, ndau nzaeqv gorx. Mbuo buatc mienh yangh jauv duqv nzauh jienv zaux haih ndortv ga'ndiev kuotv. Ninh mbuo maaih ziex norm saengv hnangv nor, mbuo buatc mangc mv huaav Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo buatc yiem ninh mbuo dong bung wuov oc, mbuo buatc ninh mbuo wuom yiemx gorx, cie naaic yiemx buangv nzengc, yiemx mietv nzengc gu'nguaaic. Ninh mbuo gorngv 100 hnyangx mv maaih jiex duih mbiungc hnangv nor. 100 hnyangx mv maaih wuom yiemx jiex hnangv nor ndongc naaiv. Mienh mv hiuv duqv nor zoux aqv, biauv yiemx nzengc. Mbuo mangc fangx nor, yiemx maaih deix taux biauv nzengc, cie taux gu'nguaaic nzengc. Yiem jiex kaeqv deic-bung nor gorngv 60 hnyangx mv maaih jiex ndau haanz ndongc naaiv duih mbiungc, mv duih mbiungc hnangv nor. Mbuo buatc maiv maaih nyungc zuqc cuotv daaih gorngv taux gorngv mbuo lungh ndiev oc. Nor liemh zeih Tin-Hungh daaih nyei hnoi mbuo maiv maaih ziangh hoc nzatc mbui wuov zanc. Yiem loz-ngaengc waac oc, mv gaengh mv deix jauv naaiv mv gaengh mbiaangx yangh taux. Yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv taux gorngv Yesu aengx oix daaih. Yesu bun mbuo daic paan-nangh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv. Mv baac yiem siang-ngaengc waac Baulo gorngv nzatc mbui nqa'haav laai wuov zanc mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc, dongh yie hnangv nzipv m'zing nor, weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc, dongh ziangh jienv nyei mienh yaac goiv yienc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 51 mingh taux 58 ninh gorngv, zorqv mbuo beiv mangc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 15 mingh taux 17 nor, daic caux ziangh jienv nyei mienh yietc zungv duqv goiv yienc. Hnangv haaix nor oc duqv goiv yienc? Ih zanc daic mingh nyei mienh oc, sin zuqc biopv njiec ndau. Sin zuqc biopv njiec ndau oc. Hnangv lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem tin-dorngh. Mv baac Yesu daaih nyei hnoi oc, Yesu dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih. Liuz mbuo nyei sin duqv goiv yienc, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei yiem yiemc Ging-Sou, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 14 yiemc. Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziouc sienx. Tin-Hungh yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Sorng yiemc Ging-Sou naaiv mbuo mangc muonz nyei, mbuo doqc muonz nor ninh gorngv, mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Da'yietv mbuo sienx gorngv Yesu daic mingh aengx nangh daaih oc. Kuv fienx mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei eix leiz naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo daic liuz nyei mienh naaic, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh oc. Mingh tin-dorngh dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc, aengx Yesu ninh gorngv, Yesu daaih daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh, ninh gorngv dorh jienv yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dorh haaix nyungc sienx Tin-Hungh mienh oc? Dorh jienv ninh mbuo lingh wuonh dongh daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh. Dorh jienv yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, dongh ninh daaih dorh dongh ziangh jienv nyei mienh oc. Ninh dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih liuz mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, liuz ziangh jienv nyei mienh nyei sin duqv goiv yienc daaih mingh buangh ninh yiem wuov mbuonx gu'nguaaic. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv taux, dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih goiv yienc daic mingh mienh nyei sin, benx siang-sin daaih aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh. Hnangv haaix nor? Hnangv nor haih hnangv nor, ninh gorngv hnangv zuangx nyim nor. Hnangv zuangx nyim nor, sorng nyim naaic mv huv njiec ga'ndiev ndau oc, mv haih maaih siang-biangh, siang-lai, saeng-gaengh zuangx, siang-ndiangx cuotv daaih. Mbuo nyei sin naaic mbuo mv zuqc biopv njiec ndau nor, mbuo mv haih duqv siang-sin. Mbuo mv daic nor mbuo mv duqv siang-sin oc. Maaih leiz naaic hnangv nor. Ziangh jienv nyei mienh liemh zeih ziouc goiv yienc, hnangv nqipv m'zing nor buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv oc. Naaiv naaic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic daic nyei jauv yaac jienv nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv daic mingh mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic naaic mv jienv loh, sueih binc aqv. Hnangv haaix nor baac, yie mangc loz Ging-Sou oc, norm norm dorngx yiem loz Ging-Sou naaic jienv haic daic mingh, ninh hnangv naaiv zoux taux daic nyei jauv naaic. Weic zuqc yiem Ging-Sou mbuo buatc Apc^laa^ham oc, ninh nyei auv daic nzuonx seix, ninh dorh maaiz, ninh gorngv, Meih Apc^laa^ham, meih maaih nyungc-nyungc nzengc. Yie bun nzong ndau meih biopv meih nyei auv. Ninh gorngv, O, yie fai biopv nyei auv, cuotv yie mv duqv maaiz naaic. Zoux ninh gorngv, Yie mbuo buatc mv nzong ndau nongx jiex ndau, mv norm mbaengx-kuotv nongx jiex mbaengx-kuotv, yie oix maaiz wuov daaih biopv nyei auv. Ninh mbuo liuc leiz ziangx nongx nyei yiem loz Ging-Sou naaic, norm norm dorngx jienv nyei yiem naaiv sienx Tin-Hungh naaic. Yie buatc Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo daic biopv nyei jauv oc. Ninh gorngv taux daic biopv nyei jauv liuz weic zuqc mbuo nyei sin aengx paan-nangh daaih. Mv zeiz gorngv daic liuz sueih binc loh ziangx mi'aqv. Mbuo lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh, maaih deix mienh mbuo laaic duqv hnangv nor hnangv ziangx mi'aqv oc. Mv baac Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo nyei sin aengx duqv goiv yienc daaih mingh buangh mbuo lingh wuonh, liuz gapv jienv aengx benx oc siang-sin. Hnangv haaix nor? Hnangv zuangx, gaengh zuangx nor, mbuo mv bieqc hnyouv mv baac hnangv nor. Nyim loz nyei mv baac aengx benx siang. Mbuo nyei sin hnangv nor njiec daaih hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv Ko^lin^to jiu-baang oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, mv dungx tuix bouc. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, Yesu daaih nyei hnoi taux fatv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo zoux naaic maaih lamh longc. Weic zuqc hnangv nor ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo duqv buangh Tin-Hungh nza'hmien nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo nyiemc Yesu nyei ziangh hoc naaic, Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo duqv buangh Yesu ziangh hoc naaic, mbuo duqv nyei zingh nyeic. Yiem meih sienx liuz Tin-Hungh, meih hnangv nor zoux weic Yesu naaic, meih duqv nyei zingh nyeic naaic, dongh hnoi meih buangh Tin-Hungh naaic, meih hnamv taux naaic aqv. Ging-Sou se daaih gorngv maaih deix mienh yiem naaiv baamh gen ninh mbuo longc ziex nyungc ceix ninh mbuo nyei gong oc. Maaih deix longc mbiauh nqaauv, maaih deix ziex nyungc ceix daaih mienh muangx nor buatc, o, naaic longx haic, sienx duqv longx haic oc. Mv baac zuqc Tin-Hungh sinx ninh nor buatc mv maaih haaix nyungc. Maaih deix longc jiem longc nyaanh, mienh mangc mv buatc nyei zoux nyei sic. Mv baac Tin-Hungh sinx ninh, ninh buatc hnangv nor. Yie eix leiz naaic gorngv yiem tin-dorngh naaic, meih buatc nyei mienh oc, maaih buo nyungc yiem tin-dorngh. Maaih deix mienh meih buatc yiem tin-dorngh naaic, meih mv sienx gorngv ninh mbuo haih duqv yiem wuov tin-dorngh. Mv baac ninh mbuo duqv yiem wuov. Maaih deix mienh meih buatc meih laaic duqv ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh, mv baac meih mv buatc ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh. Meih yaac mbuoqc horngh. Maaih dauh Janx gorngv maaih buo nyungc mbuoqc horngh yiem wuov tin-dorngh. Da'yietv orqc, meih sienx gorngv dauh mienh mv duqv yiem tin-dorngh mv baac meih buatc ninh yiem wuov tin-dorngh. Da'nyeic nyungc, meih sienx gorngv dauh mienh duqv yiem tin-dorngh mv baac meih mv buatc ninh yiem wuov. Da'faam nyungc orqc, meih mbuoqc horngh haic, meih duqv yiem wuov tin-dorngh. Meih mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei en. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux mangc orqc, mbuo hnangv nor, ih nor Laauc Yaangh Sou ninh gorngv taux, gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv zingh nyeic naaic. Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc, Yesu gorngv orqc, Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv-siepv nyei. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Yesu ganh gorngv orqc, ninh daaih nyei ziangh hoc naaic dorh mbuo nzuonx. Naaiv zorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh nor, mbuo bieqc hnyouv taux mv deix zungv camv nyei orqc. Weic zuqc Laauc Yaangh Sou naaic da'yietv zaang taux da'feix zaang naaic gorngv taux ih zanc nyei ziangh hoc, jiex daaih nyei ziangh hoc. Yiem da'feix zaang naaic mingh taux wuov douc naaic mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc. Liuz yiem da'feix zaang nyei mbu'ndongx ziangh naaic, Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc dorh mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo nyei sin duqv goiv yienc, daic mienh duqv paan nangh daaih. Yiem da'feix zaang mingh douc mv gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz, da'faam hnoi ninh nangh daaih, mbuo sienx ninh nyei mienh orqc, mbuo gengh maaih hnoi aengx paan nangh daaih. Mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Naaiv naaiv nyungc jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv hnangv yietc nyungc ganh nyungc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc jorm hnyouv gorngv fungc aqv. Gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv benx ih hnoi nyei hnoi. Mv maaih yietc nyungc hnangv taux naaiv. Yietc hnyangx yietc hnoi hnangv. Yietc hnyangx yietc hnoi mbuo dorh daaih jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc daic weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh paan nangh daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo maaih lamh hnamv taux hoz nqaang nyei jauv, maaih gorn-ndoqv yiem mbuo sienx nyei jauv oc. Weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, jienv bun mbuo naaic, naaiv benx gorn-ndoqv bun mbuo sienx nyei jauv. Weic zuqc hnangv nor, cuotv liuz Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax paan nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, maiv lamh longc. Weic zuqc se gorngv Yesu mv daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv haih duqv mbuo nyei zuiz guangc. Mv daan hnangv, mbuo yaac mv haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic zuqc se gorngv Yesu mv daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo mv haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Zoux weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax paan nangh daaih, biux mengh gorngv Zaangc Diex buangv hnyouv. Weic ninh daic ninh aengx nangh daaih, biux mengh Zaangc Diex buangv hnyouv dongh Yesu Giduc zoux nyei gong. Liuz mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong nyei mienh, mbuo caux Zaangc Diex daaih haih horpc hnyouv. Yesu zoux nyei gong div mbuo nyei zuiz. Yesu daic aengx nangh daaih, bun yietc nyungc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh gorngv naaic ninh benx, mbuo mienh waac gorngv daauh dauh mv baac benx daauh torngx. Hnangv mbuo siou haaix nyungc baac, Yesu zoux nyungc zeiv naaic benx daauh torngx fai daauh dauh. Ninh zoux nyungc zeiv naaic hnangv nor cuotv daaih oc. Liuz nqa'haav maaih camv nyei oix hnangv nor cuotv daaih, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh bun mbuo haih hingh jiex oc, weic zuqc Yesu daic liuz paan nangh daaih, mbuo duqv hingh jiex hnangv nor. Ih zanc daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo sin oix zuqc biopv njiec ndau. Maaih hnoi oc, ninh mbuo nyei sin duqv paan nangh daaih, dongh Yesu daaih ziangh hoc dorh jienv ninh mbuo lingh wuonh daaih coc duqv gapv ninh mbuo nyei sin. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei oc, weic zuqc hnangv nor ninh gorngv daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh mingh haaix. Lugaa Sou 16 zaang 20 yiemc taux 23 yiemc gorngv taux i dauh mienh. Aengx maaih dauh naaiv gorngv taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh mbuo heuc Laa^saa^latv. Butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hangh hmeiv ndortv nyanc, juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix ngaeqv, Apc^laa^ham, yiem fai tin-dorngh. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Ninh mingh yiem yiemh gen. Maaih deix sou faan zanc ninh gorngv yiem deic nyuoqc, zuqc diev mun diev kouv. Ninh ziouc cau hmien buatc Apc^laa^ham go nyei gorngv, buatc Apc^laa^ham caux Laa^saa^latv, buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Ninh gorngv qiex dangx wuov zanc, fin-mienh dorh ninh nyei lingh wuonh mingh yiem njien-youh nyei dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh maaih lamh hnamv gorx, mbuo mv zuqc nzauh dongh qiex dangx haaix zanc orqc, mbuo duqv wuov zanc yiem tin-dorngh mi'aqv. Mbuo mv zuqc qiemx zuqc mienh tengx mbuo fungx. Hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nor, hnangv ih zanc maaih deix sienx Tin-Hungh nor, mbuo laaic duqv gorngv, o, wuov qiex dangx liuz zuqc hnangv naaiv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh qiex dangx wuov zanc hnangv fin-mienh dorh mbuo nyei lingh wuonh mi'aqv, mbuo sin biopv njiec ndau. Mbuo sin biopv njiec ndau liuz, mv sienx Tin-Hungh mienh yaac biopv njiec ndau fih hnangv, mv baac ninh mbuo lingh wuonh mingh yiem yiemh gen. Qiex mv dangx nyei ziangh hoc mbuo corc maaih Tin-Hungh nyei en nyei. Qiex dangx ziangh hoc mbuo mv maaih Tin-Hungh en. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaiv oc, ba'hnoi yie fiev buonv sou naaiv gorngv taux biopv fai buov oc, nzuonx seix nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv muonc nor, naaic ndaauv nyei yie fiev taux naaic. Liuz Ging-Sou hnangv nor njaaux taux yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic nyei oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo yaac sienx gorngv, zorqv mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, mbuo sienx gorngv dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc dorh jienv lingh wuonh daaih, mbuo sin duqv njiec ndau mienh aengx duqv paan nangh daaih gapv zunv. Weic naaiv mbuo gengh maaih lamh hnamv haic, weic zuqc Yesu daic mingh aengx paan nangh daaih. Mbuo mv zeiz hnangv dinh norm dorngx oc. Naaiv mv benx lengc jeiv nyei hnoi yietc hnoi. Meiv Guoqv deic-bung naaiv oc, Mbuo jangx taux mv hnoi naaiv mv gunv haaix dauh baac benx lengc jeiv hnoi, weic zuqc ih hnoi mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, weic zuqc ih hnoi Yesu pa'nangh daaih. Ih hnoi mv zeiz dingh gong nyei hnoi oc. A'hnoi benx dingh gong nyei hnoi, Sabbath. Yiem Loz-Ging-Sou naaic, a'hnoi benx dingh gong nyei hnoi, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi, weic zuqc ih hnoi benx siang-hnoi, weic zuqc benx da'yietv wuov hnoi Yesu daic liuz pa'nangh daaih bun mbuo. Weic naaiv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem dongh Yesu pa'nangh nyei hnoi. Zoux laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo gengh maaih lamh hnamv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Gorngv taux daic liuz pa'nangh nyei jauv, nyei jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaiv oc, mbuo zaangc pa'nangh daaih wuov dauh Njoux Ziouv. Ih hnoi mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu daic liuz pa'nangh daaih mbuo gengh maaih lamh hnamv. Mbuo mv duqv la'kuqv oc Tin-Hungh nyei en, mv baac zien nyei eix leiz gorngv taux gorngv Yesu daic pa'nangh naaic, weic zuqc mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo yaac haih pa'nangh fih hnangv. Zorngv mbuo mangc muonc deix mbuo nzuonx mingh oc, mbuo aengx doqc mv buonv mv zaang Ging-Sou, da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang naaiv, mbuo aengx doqc da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang. Mbuo doqc nor mbuo hiuv duqv mangc muonc nyei nor mbuo buatc nyei oc, daic mingh nyei mienh sin biopv njiec ndau naaic, mv zeiz gorngv biopv njiec ndau hnangv, nqa'haav mbuo nyei sin aengx duqv pa'nangh daaih, weic zuqc Yesu daic liuz pa'nangh daaih zoux da'yietv. Nor maaih camv nyei mbuo hiuv duqv taux hnangv nor, mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo zuangv Yesu, mbuo nyei sin hnangv Yesu nor. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv, baamh mienh nyei za'eix, baamh mienh nyei hnamv, hnamv maiv zaic. Hnamv zaic dongh nqa'haav hingv dongh yie mbuo duqv nyei. Hnamv zaic gorngv yie mbuo nyei sin oix hnangv nor pa'nangh daaih. Hnamv zaic gorngv yie mbuo hnangv nor lingh wuonh aengx gapv yie mbuo nyei sin. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nyei Dorn, Yesu Giduc, zoux nyungc zeiv bun yie mbuo duqv hoqc taux. Yie mbuo sienx dingc, Zaangc Diex, sienx kaux Ziouv nyei mienh, maaih hnoi yie mbuo yaac hnangv ninh nor, maaih hnoi yie mbuo yaac duqv caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc sienx wuonv, yie mbuo zuqc mv tuix bouc, yie mbuo zuqc longc yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei za'eix, nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, zoux weic meih. Weic zuqc nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo mv ndortv buonv. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, maaih hnoi Ziouv oix bun, Ziouv oix winh zingh nyeic bun dongh yie mbuo zoux nyei. Yie mbuo zuangx nyei, Zaangc Diex, longx nyei yie mbuo yaac duqv siou fih hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux meih nyei en zingh gengh longx haic. Meih diev daic weic yie mbuo zuiz, mv baac gauh jienv jiex meih pa'nangh daaih weic yie mbuo. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo zaangc nyei Ziouv, yie mbuo zaangc pa'nangh nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo Zaangc Diex mv zeiz daic liuz hnangv, mv zeiz hnangv dieh nyungc mienh zaangc nyei zienh, mv zeiz hnangv dieh nyungc zienh, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo zaangc nyei dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Yie mbuo zaangc dongh zeix yie mbuo dauh Ziouv, Zaangc Diex. Ziouv nyei en zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mbuoqc horngh Ziouv nyei en, peix fuqv Ziouv nyei en, yaac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv, bun meih nyei zeix daaih nyei mienh haih zieqv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv, yaac haih zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Yie mbuo yaac dauh dauh mienh yie mbuo mangc taux wuov hnoi, Zaangc Diex, deix baav yie mbuo zuov jienv nyei mienh, maaih deix yie mbuo nzuonx seix ndaangc, da'hnangv zinh ndaangc ziex doic mienh zuov jienv, maaih deix mv nzuonx seix duqv Ziouv daaih ziangh hoc. Hnangv Yo^han gorngv nor, Ziouv aac, meih hnangv hnoi daaih gunv daaih siepv maah! Mv baac bun yie mbuo mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo nzuonx seix ndaangc meih daaih, yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie mbuo sin aengx duqv pa'nangh daaih. Mv gunv gorngv ih zanc yie mbuo nzuonx seix ziangh hoc yie mbuo lingh wuonh duqv caux meih yiem hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv. Bun yie mbuo maaih lamh hnamv haic. Yie mbuo maaih ziex dauh maaih muoz-doic, maaih cien-ceqv ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv taux tin-dorngh yie mbuo yaac haih duqv buangh ninh mbuo, yaac haih duqv hiuv ninh mbuo. Zaangc Diex, ninh mbuo aengx duqv pa'nangh daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Zaangc Diex, naaiv gengh maaih lamh hnamv. Naaiv gengh haih orn duqv yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.